Tegevusterapeut on erialase kõrgharidusega tegevuse ja tegevusvõime spetsialist. Tegevusteraapia on suunatud inimese iseseisvuse suurendamiseks igapäevaelu tegevustes. Tegevusterapeut kogub informatsiooni inimese tervisliku seisundi kohta, hindab inimese tegevusvõimet ning seab eesmärgid vastavalt inimese individuaalsetele vajadustele ja soovidele. Tegevusteraapiat saab läbi viia nii individuaalselt kui ka rühmatööna. Seda eriala saab õppida ainult Tallinna Tervishoiu Kõrgkoolis. Praktiliste oskuste kinnitamiseks rakendatakse simulatsioonõpet. Simulatsioonõppes imiteeritakse erinevaid erivajadusi ning leitakse parimad võimalikud viisid inimese toimetuleku toetamiseks. Samuti õpitakse antud õppekaval ortooside valmistamist ning keskkonna kohandamist. Tulevasel tegevusterapeudil peavad olema head suhtlemisoskused, kõrge empaatiavõime, praktiline mõtlemine ning oskus stressiga toime tulla. Erialal õpetajatel on võimalus leida tööd haiglates, rehabilitatsioonikeskustes, koolides või luua oma ettevõtte. Olete oodatud õppima tegevusteraapia õppekavale. Ma olen terve oma elu teadnud, et ma tahan olla ametialaselt meditsiiniga seotud. Seetõttu pärast gümnaasiumi tundus täitsa loogiline vaadata tervishoiu kõrgkooli poole. Siit ma leidsin sellise eriala nagu tegevusteraapia. See eriala nõuab sinult kindlasti palju empaatilisust, ka julgust, suhtlemisjulgust eriti. Tegevusterapeut peaks olema kindlasti väga empaatiline ning heasüdamlik. Ta peab olema väga kohanemisvõimeline, kuna ette võib tulla erinevaid situatsioone. Tegevusterapeut peab olema väga julgustav ning inspireeriv, et anda seda edasi ka enda klientidele. Sa saad aidata inimesi väga suurel määral ja väga mitmekülgselt. See eriala arendab nii sind kui ka sinu patsiente. Õppetöö juures meeldib mulle väga, et me saame siin teoreetilisi teadmisi ning viia need kohe edasi praktikasse. Me õpime nii laste tegevusteraapiat, tööealiste tegevusteraapiat kui ka eakate tegevusteraapiat. Ja seda kõike me saame teha läbi meie õppekorteris, valmistada ise ortoose või käia simulatsioonikeskuses, et teha juhtumeid läbi. Ma soovitan tulla just seda eriala õppima, sest see on väga mitmekülgne. Tulevikus saad sa valida, kus iganes sa tahad töötada.